Se ha llevado a cabo el segundo partido de la International Championships Cup, en la que el América es participante. Hace apenas algunas horas se disputó el partido en Estados Unidos, y para buena fortuna de nosotros los americanistas se logró obtener la primera victoria del torneo, o de este mini torneo de verano. Después del descalabro con el Galaxy, esta vez el partido ha quedado San José Earthquakes 1, América 2. Un partido interesante durante todos los 90 minutos. La alineación titular al comienzo del partido que puso Ambriz fue con Hugo González en la portería. Le respetó la posición a pesar de los errores con el Galaxy. Paulo Goltz, Brian Colula, un canterano que la verdad fue una de las, pues, ¿cómo se podría decir? Un muy buen jugador, mostró muchas actitudes a la defensiva. La verdad se vio muy bien, con mucha ida y venida, donde se queda una vez comprobado que el América en cantera tiene bastante donde tomar. También jugó Eric Pimentel, Osmar Mares, el Chepe Guerrero, Javier Güemes, que también tuvo bastante movilidad. Todavía le falta bastante entrar en ritmo. Ya lo veremos cómo se comporta conforme va pasando tanto este torneo como ya se llega al torneo de la liga. Ya veremos cómo se va adaptando. Se le ve bien, pero todavía no es un factor desequilibrante, ¿no? Jugó también en la titular otra vez Andrés Andrade, sin ninguna duda, y yo creo que todos coincidimos en que es el jugador de pretemporada, por lo pronto, solamente y únicamente en la pretemporada, el que más jugo le está sacando a la misma. Hizo un gol, está jugando muy bien, la verdad es muy prometedor el ritmo en el que está. Promete mucho poder verlo con Sambueza en el medio campo. La verdad es, si Andrés Andrade sigue manteniendo el nivel, se ve muy prometedor el asunto respecto al medio campo con el América. La verdad está tomándose muy en serio este regreso a la América, y la verdad se quiere tomar su revancha, y ojalá así sea, porque la verdad está rindiendo con muy buenos frutos. En la delantera Ambriz colocó a Quintero nuevamente, a Michael Arroyo y a Darío Benedetto. En general, en sí, el partido, nuevamente el América se vio dominante. A pesar de la derrota con el Los Ángeles Galaxy en el partido pasado, se dominó realmente prácticamente la mayor cantidad del tiempo. Con el Galaxy se dominó, y en este partido no fue la excepción. Prácticamente se tuvo posesión del balón, se tuvo oportunidades. Tal vez en el primer partido contra el Galaxy hubo más conjunto, y en este partido se vio un poco más las individualidades. Se vio un poco más, un poco la diferencia entre los jugadores que son más consagrados a los que se les está dando apenas la oportunidad, ¿no? A los canteranos, a los que están llegando, donde se vio, por ejemplo, Michael Arroyo muy personalista. Bueno, estamos acostumbrados a cómo es, ¿no? Pero se le ve personal, se les vio, digamos que a los que tienen un nivel más alto se les vio un poco más, como que querían terminar la jugada ellos solos, no querían tocar, no querían, aunque tenían el jugador al lado, querían resolver ellos, querían llegar a la portería, con individualidades que realmente sobraban. Un poco por ahí mencionaron a Michael Arroyo en ese tema, y también a Darwin Quintero. No es de extrañar obviamente en estos jugadores, pero se espera también que la América conjunte tanto individualidades como equipo, para que así destaquen, sobre todo ya en los partidos que se vienen, que ya son de más y más calibre, van subiendo mucho más el nivel que de los equipos que vienen. Destacar sin ninguna duda a Andrés Andrade, el jugador sin duda que más está resaltando en esta pretemporada. Anotó un gol, o sea, su esfuerzo, su capacidad se está viendo premiada con goles, con titularidades. Y el América
El América comenzó perdiendo con un gol de Clarence Godson al minuto 23. En ese momento, la verdad, se veían caras largas, porque después, al final del primer tiempo, se vino una expulsión de nuevo de Paulo Goltz, que lo sigue poniendo muy en duda en cuanto a su carácter. Ya lo demostró en la Conca Champions pasada, lo ha venido demostrando con jugadas realmente que sobran, que vienen de más, y otra vez sigue con esas calenturas. Lo volvió a demostrar, y ya veremos Ambriz esta vez cómo lo resuelve. Pero para fortuna del americanismo Andrés Andrade, el empuje del equipo al minuto 77 se vio fructífero con un gol de él, de Andrés Andrade, y al minuto 83 Francisco Rivera metió el 2-1. Se tuvo oportunidades. También Hugo González salvó una clave que pudo haber sido el empate y lo que nos pudo haber llevado a los penales. Pero en general ha sido un partido entretenido, muy bueno. El América ya por lo menos ganó. Eso da mucha confianza, da mucha tranquilidad en el equipo, en el técnico, porque ya se nos viene, ahora sí, el partido posiblemente más esperado, el más importante de este torneo de verano, que será el próximo viernes contra el Manchester United. Sin duda uno de los partidos más esperados. Ya veremos qué planteamiento toma Ambriz. El partido está programado para las 10 de la noche. Se va a jugar nuevamente en Estados Unidos, y sin duda uno de los partidos más sobresalientes de este fin de semana. Ya veremos qué tal nos va. También, antes de despedirnos, no dejar de comentar que a pesar de la victoria, no podemos dejar de mencionar la lesión que tuvo Darío Benedetto y por la cual salió del campo. Todavía no se sabe la gravedad. Esperemos que no sea nada grave. Me imagino, o hasta ahorita, hasta estas horas, no se ha confirmado absolutamente nada en cuanto a la gravedad de la lesión. Me imagino yo que en las primeras horas de miércoles más o menos se pueda saber qué tan grave pueda ser. Yo espero que por lo menos, dependiendo de la gravedad, llegue ya recuperado al comienzo del torneo aquí en México. Lo veo difícil que vaya a jugar. Ojalá y sea algo, simplemente un golpe o algo así. Ojalá y pueda jugar el viernes contra el Manchester. Ojalá y esté en el campeón de campeones. Pero vamos, por mínimo, espero que por lo menos ya esté listo para el comienzo del torneo, ¿no? Porque todo lo que quisiéramos es que el equipo estuviera lo más completo posible para el comienzo del torneo. Y pues ya veremos. Fue la nota negra del partido, un poco. También lo de gols también fue la nota negra por las actitudes, pero más lo de Benedetto, ¿no? Porque es nuestro delantero, es un poco la estrella de la delantera. Junto con Peralta, ahorita que no estaba, por ejemplo, cuando Peralta no está, a él se le viene todo el peso, y ahorita tendremos que solventar ese asunto, Así que ya veremos qué tal nos va, o qué tal lo trata el golpe o la lesión que tiene. Y pues bueno, esto sería todo. Ya estaremos comentando en estos días el previo del Manchester United contra el América. Ya se nos viene, ya lo vemos a lo lejos también, el campeón de campeones, un torneo oficial, copa oficial. Vamos por la primera copa, sin duda, vamos a ganarla. Y ya también se viene, en 10 días, 9 días, se nos viene ya el comienzo de la liga. Arrancamos en Puebla y ya veremos. América apenas está carburando aceite, y ojalá esta victoria sea el parteaguas para empezar por un buen proceso. Después de la derrota, siempre las victorias se vienen muy bien. Así que estemos pendientes de cómo le va al equipo. Un saludo a todos, y como siempre los invito a darle like o dislike si no les gustó, y también, si es su agrado, suscríbanse al canal. Ya saben que aquí se hablará de muchos temas. Espero les vayan agradando y todo el tema, o cómo voy comentando del América. Y de todas formas,
Las críticas se aceptan, trataré de ir mejorando conforme vaya pasando los videos, el tiempo, y cuando me vaya soltando un poco más, así como el América, ¿no? Así que un saludo a todos y suerte.